Salut zusammen! So, hoffe, es geht euch gut. Ich hoffe es sehr, weil es ist Freitagnachmittag, gleich ist Wochenende. Es kann euch nur gut gehen. So, ohne Diskussion. Nein, herzlich willkommen zum Stream von brack.ch. Gaming Stream. Heute, wie du siehst, gibt es Minecraft Legends. Und oh mein Gott, wer hat gedacht, dass ich mir mal freiwillig Minecraft zutue, oder antue. Ja, also falls es Geräusche gibt im Hintergrund, meine Katze ist ein bisschen am Randalieren. Sorry for that. Aber das sollte uns ja eigentlich nicht wirklich ablenken. Muck ist hier, Sally Muck. Ich hoffe, es geht dir gut. Und freust dich auch schon auf das Wochenende. Ja, ich habe die Musik gerade hure leise gemacht. Das ist völlig okay. Dann schalten wir es nämlich einfach ganz ab. Und dann würde ich sagen, wir warten einfach auch gar nicht allzu lang, bis wir, also um da hier ins Game rein zu starten. Ich spiele mit Maus und Tastatur, so wie man Minecraft spielt halt. Also ich bin mir so gewohnt, also ich habe einmal mal vor x Jahren habe ich mal in Minecraft reingeschaut. Wer von euch spielt Minecraft aktiv oder hat es gespielt? Ich muss zugeben, ich habe Minecraft einmal mal ein bisschen für mich reingeschaut, aber so ein bisschen im Baumodus. Das ist überhaupt nicht meins. Also es ist mir zu viel Potenzial. Also es ist zu gross für mich. Es ist zu viel, was man machen kann. Ich würde mir dort Sandbox Games, ja, aber kein Minecraft, lieber Satisfactory. Okay, fair. Kann ich absolut nachvollziehen. Minecraft ist wirklich, ich habe es einmal mal ausprobiert. Es ist mega, ich finde es super Idee, also super spannend von der Idee her vom Game. Es ist gerade eben mit diesen Welten, die sich immer neu generieren. Also egal, also die Welt, wenn du in ein neues Game startest, tut sich die Welt ja komplett neu generieren und das ist wirklich ein super spannendes Prinzip. Es ist mir persönlich einfach viel zu gross gewesen, beziehungsweise die Möglichkeiten, wo, oh, jetzt merke ich ja gar nichts zu trinken geholt, egal. Einfach die Möglichkeiten, die das Game hat, ist so gigantisch. Du kannst so viele Sachen bauen, das ist crazy. Und darum habe ich wirklich mir das auch müssen sagen, so, ah, ich glaube, es ist nichts für mich. Ich glaube, ich lasse einfach so für andere spielen. Ja, konzentrieren wir uns auf Story Games. Aber jetzt ist ja eben Minecraft Legends rausgekommen und das ist, so wie es tönt, tatsächlich auch ein kleines storybasiertes Game. Von dem her schauen wir doch mal, was das uns so alles für Abenteuer bringt. Yes, ich starte mal das Game. Ich habe schon mal gestartet, um zu schauen, ob alles funktioniert, um zu schauen, ob es irgendetwas muss abladen muss. Wie ihr wisst, das letzte Mal, als ich etwas gestreamt habe, haben wir ja dann ewig lang etwas müssen abladen und das, ja, möchte ich natürlich verhindern. Es kann also sein, dass die eine oder andere Cutscene fehlt, was zwar auch schade wäre, aber wir sehen es dann. Ah, falsch wieder. Ah, okay, fair. Das habe ich euch natürlich nicht allein gehen. Es hat ausgesehen wie Roblox, aber okay. Schön. Also gemacht ist es wirklich, wirklich sehr schön, muss ich wirklich sagen. Also ich glaube, also Minecraft ist sowieso, ich selber, eben, wie gesagt, ich spiele es nicht, aber es fasziniert mich, was man da alles machen kann, die Unendlichkeiten. Ich finde es ein grossartiges Spiel an sich. Aber für mich persönlich ist es, wie gesagt, nichts. Aber ja, ich habe die ganzen Vorstellungen schon gemacht. Am Anfang, wenn man ins Menü kommt, muss man ein paar Sachen auswählen, eben zum Beispiel die Sprache. Also ich habe jetzt Deutsch ausgewählt. Also die geschriebene wie die gesprochene Sprache habe ich in Deutsch ausgewählt. Mods oder sonst irgendetwas habe ich nicht installiert. Wir spielen das Spiel wirklich raw, so wie es hier ist, so wie es einem angeboten wird, wenn man neu ist. Genau, von dem her ja, ist eigentlich alles soweit ready, dass wir können starten können. Wie gesagt, ich spiele mit Maus und Tastatur. Ich sehe gerade, ich glaube, ihr seht meine Maus nicht, was auch nicht weiter schlimm ist. Das müsst ihr nicht. Schlussendlich, ja, Braucht es die Maus nicht zum Sehen im Spiel. Ja, ein Schildkröte. Cute! Okay, das ist unerwartet gekommen. Oh nein, ein Schweinli. Habt ihr den Hase gesehen im Hintergrund? So gut. Okay. Ja, den Hase habe ich gemeint. Wie gemein. Oh Gott, es ist wie Mordor. Oh mein Gott. Oh shit. Action, knowledge, come with me. We must witness this together. Wieso ist jetzt auf Englisch? Hat doch Deutsch eingestellt? Egal. Oh boy, das sieht ja schlimm aus. Also ist das wie Minecraft 2.0 mit besserer Grafik? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht genau. Es ist einfach ein storybasiertes Game. Und vor allem, also es spielt im Universum von Minecraft. Du brauchst Minecraft auch zum Spielen, also du musst Minecraft installieren. You're afraid. We all are. No. I am just sad that it has come to this. Fair. Shall we begin? Also wir sind immer noch in einer Cutscene, hä? Also ob die Grafik effektiv so aussieht, I don't know. Minecraft für Leute ohne Fantasie. Also perfekt für mich, genau. Danke, Esti. Ja, ich habe halt schon gerne storybasierte Games. Hello, friend. Ich glaube, das sind wir. We didn't mean to startle you. Your bravery and creativity inspired us to seek your aid. You see, our world is under attack, It's being devoured. And it is a danger only you can prevent. Time is of the essence. Will you help us? Und ich habe keine Wahl. Okay. Thank you. Now step forward, brave hero, and join us. Hang on to your stomach. This will just take a second. Yes. Welcome. I'm afraid we have much to ask of you. Ich kann halt schlecht Cutscene unterbrechen, um die Sprache einzustellen. Ausser die Sprache kommt erst jetzt. Das kann natürlich auch sein. Genau, es gibt vier verschiedene. Also ich habe die Cutscene vorher nicht geschaut, als ich das Spiel gestartet habe. Gell? Ich weiss gar nicht. Esti, wie geht's dir? Hast du eine gute Woche gehabt und freust dich auch aufs Wochenende? Genau, wir können Kampagne spielen, werde zur Legende versus Modus. Kämpfe gegen andere Spieler gibt es natürlich auch hier. Machen wir heute aber nicht. Verlorene. Was? Verlorene was? Ah, Legenden. Jeden Monat neue Abenteuer. Spannend. Und der Marketplace, wo man so Skins und so weiter kann kaufen kann, was natürlich heutzutage überall braucht. Aber, also ich mache vielleicht. Wir spielen natürlich Kampagne. Genau. Starte ein neues Abenteuer. Ich hoffe, das hat hier nichts. Wir haben natürlich keine Friends. Wir haben keine Freunde. Genau, wir starten einfach mal eine neue Dings, neue Kampagne. Ich hoffe, es ist wirklich, es fängt von vorne an. Eben, ich habe vorher kurz in eine reingeschaut. Und ich hoffe wirklich, dass es jetzt aber eine neue Kampagne anfängt. Wo es wäre schade, wenn es wird ja, in die alte, also die, die ich vorher habe angefangen reingumpen. Aber ja, sehen wir jetzt, lassen wir uns überraschen. Dum, dum, dum. Die Ladezeiten sind auch nicht gerade kurz. Ist aber jetzt schon schneller, als es vorher war. Vorher habe ich lang gewartet. Ah, hier ist es. Ich hoffe, dir geht's Yes. gut. Mir schlagen solche Reisen immer auf den Magen. Jetzt ist es auf Deutsch. Halleluja. Danke, dass du den Mut hattest, herzukommen. Ich bin Ich bin Voraussicht. Eifer. Und ich bin Wissen. Ich wünschte, wir hätten uns unter anderen Umständen getroffen. Aber diese Welt wird angegriffen und wir brauchen deine Hilfe. Üble Kreaturen, die Piglins genannt werden, sind aus ihrer feurigen Heimat gekommen, um dieses friedfertige Land und all seine Bewohner zu unterwerfen. Wir brauchen Gemein. deine Hilfe, um sicherzustellen, dass das nicht passiert. Aber keine Sorge, du wirst nicht allein sein. Blicket auf. Das wollte ich schon immer mal sagen. Wir präsentieren Geschenke! Ah, er hat schon nicht gern Geschenke. Mit den richtigen Melodien aus dieser Laute. Sammeln und lagern die Helferlein Ressourcen für dich. Und Ah, wie bauen cool. daraus, was du brauchst. Praktisch. In diesem Behälter lodern die Schöpfungsflammen. Sie rufen Freunde, die an deiner Seite kämpfen. Die Golems Okay, das halfen ist uns, die Oberwelt zu geil. erschaffen. Und jetzt helfen sie dir, sie zu verteidigen. Und zu guter Letzt, das ist das Mutbanner. Hisse es und diese Welt wird dir zur Hilfe eilen. Der Hunger der Piglins ist unersättlich. Mit Navi. Sie Hä? haben bereits einen Fuß in der Oberwelt. Und wenn ihnen nicht Einhalt geboten wird, verschlingen sie alles. Wir konnten die Geschöpfe unserer Welt nicht auf diesen Tag vorbereiten. Aber wir glauben, dass du es schaffst. Deshalb haben wir uns an dich gewandt. Wenn es Hoffnung gibt, dann dich. Hallo! Wie geil. Das arme Wir haben nicht Rosso, viel das Zeit, ist aber voll vielleicht gerade verstört. genug, um dir etwas über diese Werkzeuge beizubringen. Es ist immer super, wenn du zuerst mal bei einem Spiel, wenn du ein neues Spiel startest, immer zuerst mal eine halbe Stunde Kino hast. Jetzt, da die Piglins hier sind. Je früher du diese Werkzeuge beherrschst, desto besser. Ah, jetzt können wir anfangen. Geh zu Eifer, dann können wir anfangen. Hey, erinnere euch die drei, also eben Wissen, Eifer und Voraussicht, nicht irgendwie an den einen Pixar-Film? Mit dem Anger und Joy und so, ich weiss nicht mehr, wie er heisst, mit dem Mädchen, wo man so in den Kopf hineinschaut. Und dann ist Anger und Joy und Sadness und so weiter. Erinnert mich voll an das. Ja, genau, Fleur, der mit den Emotionen, genau. Es erinnert mich voll an das. Mega cool. Ja. Gehen wir da, okay. Ah, jetzt geht's, okay. Hey, also wenn es jedes Mal wiehert, wenn ich hüpfe, Jesus Und Gott. jetzt an die Arbeit. Die Oberwelt ist voller Ressourcen, die du sammeln kannst, um die Piglins besser zu bekämpfen. Und hier kommen die Helferlein ins Spiel. Spiele die richtige Melodie auf deiner Laute, dann sammeln sie alles für dich. Spielen wir zunächst die Melodie, um Holz zu sammeln. Inside Out, genau, da war es. Ich habe es eine Stunde gespielt und bin dann in einem Game Log gsi. Wie meinst du in einem Game Log? Erzähl mir mehr, ich will gefasst sein. Und der da hier, by the way, der erinnert mich mega an das Game Unpetrified. Das ist ein Schweizer, also vom Schweizer Game, also Entwicklerstudio Dream Hunt. Die sind dort gerade das Game am Bau. Ich konnte es mal anspielen letztes Jahr am Hero Fest. Und das ist auch so ein herziges Spiel. Völlig gewaltfrei, mega cute. Das hätte ich schon sagen, aber mega cute. Als ob sich das würde ausschließen. Und das erinnert mich voll irgendwie an das, also vor allem mit dem Blümchen und so. Herzig. Also, was müssen wir machen? 60 Bäume. Ah nein, sechs Holz Benutz die fällen. Laute Okay. und spiel die Melodie, damit die Helferlein anfangen, Holz zu sammeln. Also, wir müssen hier mit der rechten Taste und dann links. Gut, okay. Und die beiden Navis, die erledigen das jetzt für uns. Cool. Und wir haben Begib jetzt dich schon. dorthin, wo Eifer ist, und benutze deine Laute, um etwas Stein zu sammeln. Okay, die Bäume sind weg. Wir haben über 200 Holz statt 60. Dem sage ich auch nicht nein. Die Frage ist natürlich, wäre es vielleicht schlau, wenn wir. Ah, so können wir kämpfen. Wäre es natürlich schlau, wenn wir mehr als nur 200 Holz hätten? Gibt es echt 250? Okay, mehr als 250 kann ich gar nicht mitnehmen. Jetzt bin ich gespannt, ob ich überhaupt. Kann ich jetzt noch Steine abbauen? Gute Arbeit. Lass uns das wiederholen. Spiele diesmal die Melodie zum Sammeln von Steinen. Aha. Alle Stein sammeln. Also hier, schalte die Tasten gedrückt. Genau, also so. Ja, also. Yes, das macht alles von allein. Okay, spannend. Praktisch vor allem. Jetzt hast du die Ressourcen, die du benötigst. Das ist der erste Schritt. Schritt zwei ist das Spielen der Melodie, Wie die viel kann ich eigentlich Helferlein mitnehmen? dazu inspiriert, das zu bauen, was du brauchst. Hey, baue Treppen, damit du zu mir hochkommen kannst. Also mit C kann ich Sachen bauen. Okay. Aber der ist da immer noch am Abarbeiten hier. Jetzt ist er fertig. Okay, 250 haben wir. Krass. Erstens, ich war locked in einer Mission, wo ich einen Piglin-Spawner haben müssen kaputt machen. Der ist aber so gespawnt, dass ich ihn nicht habe kaputt machen. Oh Scheiße. Okay. Weißt du, die Plattform, die die Helferlein für dich bauen, kann auch als Treppe genutzt werden. Es kommt nur auf die Perspektive an. Okay. Nein, warte. Ah! Aha. Ist es andersrum? Ah, okay. Es ist andersrum. Gut, fair. Denke daran, dass du alle nötigen Werkzeuge hast, um aus einer Plattform eine So. Treppe zu bauen. Hey, warte. So. Dieser Platz ist belegt. Wie kann ich jetzt. Okay. Muss ich jetzt in dem Fall. Moment, Moment. Was haben wir hier? Nein, das ist auch nicht. Z. Wir müssen uns beeilen. Kann ich das jetzt nicht mehr. Ernsthaft, kann ich da jetzt nicht mehr rauf, wo es belegt ist? Wo ich natürlich unfähig war. Echt jetzt? Kann ich jetzt da nicht mehr rauf? Ich kann da echt. Hier kann nichts platziert werden. Tatsächlich, ich kann. Als Hold F. Ah! Okay, super. Danke vielmals. Das habe ich nicht gewusst. Gut. In dem Fall, ja, so. Yeah. Thank you. Gut gemacht. Treppen werden dir da draußen viel Zeit ersparen. Ah, F entfernen. Schöpfungsflammen benutzen, Ja, super. um deine Freunde zum Kampf zu rufen. Lapis wird diese Flammen hell erstrahlen lassen. Ist doch Nimm gut, etwas wenn aus man. dieser Truhe, um eine Spawner-Melodie zu spielen. Ist gut, wenn man erst erfährt, wie man etwas abbauen kann, wenn man da oben steht. Fantastisch. Ah. Und dann zweitens, der Lead-Architekt von Unpetrified ist in der Berufsschule und BMS in der Parallelklasse gewesen. Der Matthias Sommann, okay, cool. Ich habe mit dem Dominik Gigax viel zu tun. Kannst weiterlaufen, wenn er noch am Abbauen ist. Ja, egal. Musst nicht immer kaputt machen. Ja, fair. Aber trotzdem. Truhe öffnen mit Q. Nun lass uns diese Flammen anzünden. Oh ja, ich Benutz tue die gerne Züge Spawner-Melodien, anzünden. um die Golems zu rufen, die du zuvor getroffen hast. Golem Spawner mit. Was? Mit X? Aha. Großartig. Jeder Spawner hält die Schöpfungsflammen, die deine Verbündeten rufen werden. Rufe sie. Rufe deine Verbündeten. Aha, und wie? Was Q gedrückt halten, um Golems zu spawnen, während du in der Nähe eines Spawners stehst. Okay. Okay. Passiert nichts. Also. Muss näher sein. Okay. Ui, das sind viel. Von dem wollte ich auch noch ein Die bisschen. Golems sind neu im Kampf. Aber sie Wie viel muss werden ich? dir folgen. Benutze das Mutbanner, um deine Freunde zu mir zu bringen. Also, so, okay, warte. Drücke schnell, damit Golems in der Nähe dir folgen. Ah. Also, mitkommen, mitkommen. Alle mitkommen. So gut. Ausgezeichnet! Wenn du willst, dass die Golems aufhören, dir zu folgen, benutze dein Banner erneut, um sie anzuhalten. Ey, jetzt haben wir aber. Hallo! Nein, ich hab doch. Hey, ich hab doch jetzt erneut benutzt. Wieso? Gut gemacht. Okay. Jetzt. Gut so. Du kannst das Banner auch Weird. verwenden, um deine Freunde in jede gewünschte Richtung zu schicken. Schick sie zur Eiffel. Also, E drücken. E, okay. Ja, und. Ah. Ah. Okay. Hallo, kleine Freunde. Man hat so keinen Anhaltspunkt, wo das Die es Vorstellung, herzielt. dass Das ist Piglins in der weird. Schicksalsquelle sind, ist schrecklich. Aber wir haben einige falsche geschaffen, damit du die Verwendung des Banners im Kampf üben kannst. Also drücke gut, damit die Goblins sind. Also drücke E, um die Goblins anzuweisen und die Gruben zu zerstören. Okay. Ihr könnt auch mitkommen hier. Gut. Ah, einer ist mitgekommen. Ich hätte zum Glück einen schönen Weg angezeichnet, nicht wahr? Um den Fluss der Piglins zu stoppen, solltest du die Kasernen ausschalten. Ja, sind wir dran, oder? Hey, die machen alles für mich. Das ist schon praktisch. Du hast es geschafft. Übertrage nun alles hier Gelernte in den echten Kampf und die Piglins werden keine Chance haben. Es ist gut, dass du bereit bist, denn ich muss bitten, loszulegen. Eines der Dörfer wurde gerade angegriffen. Oh nein! Komm schnell mit uns. Okay! Ja voll, ich kann Shift drücken, glaube ich. Shift für was? Habe ich noch nicht mehr benutzt bis jetzt. Shift oder Control kannst du besser platzieren. Ah, okay. Nochmals vielen Dank für deinen Mut. Es ist uns eine Ehre, dich als Verbündeten zu haben. Wir begleiten dich auf jedem Schritt deines Weges. Los, Pferdchen, auf ins Abenteuer! Wuhu! Ja gut, das war das Tutorial gewesen. Nice, nice. Ich finde, es erinnert mich ein bisschen an Pikmin. So, ich baue meine, also ich sammle meine Pikmins und sie müssen dann Sachen von mir erledigen. Ja, von dem her fair. Ah. Also man könnte auch irgendwie splitten. Du kannst Archer und Mobs schicken und die Golems auf die Häuser. Ah, okay. Das lernen wir vielleicht noch. Ah, das ist schön. Das ist alles sehr würfelig, aber schön. Willkommen in unserer Welt. Wir würden dich gerne angemessen vorstellen, aber die Bewohner eines Dorfs brauchen deine Hilfe. Bitte gehe zu ihnen. Du hast einen Kompass und eine Karte. Nutz sie, um sicherzustellen, dass du in die richtige Richtung gehst. Das Dorf wird angegriffen. Alles klar, dort hinten. Also genau auf der anderen Seite. Dann gehen wir doch mal dorthin. Wir Yeah. haben dir einige Startressourcen zur Verfügung gestellt. Das ist aber aber denke nett. daran, dass die Helferlein mehr für dich sammeln können, während du unterwegs bist. Beschäftigte Helferlein sind glückliche Helferlein. Ist das so? Als Stein entdeckt. Also du musst jetzt grad Zeugs ab... Da. Dort mal abbauen. Ich glaube, ich könnte denen einfach zuschauen, wie sie das Zeug abbauen. Es ist gemütlich. Ach, das Dorf, das kommt auch nicht mehr klar. Schauen wir ein bisschen zu, wie sie das Zeug abbauen. Nice. Ich habe sogar 50 Lapis Lazuli. Nice. Nice! Wie viel Holz kann ich echt tragen? Ha. Ich finde, das Game ist ein bisschen ein Travel Simulator. Schon? Ja, schauen wir mal. Gut. Gehen wir weiter Richtung Dorf. Aber die Blumen, also es ist echt schön. Also ich finde es schön gemacht mit den Blumen und so. Gut, da haben wir noch andere Baumarten. Dort haben wir irgendwie ein Tor, oder was ist das? Was spawnt hier? Jetzt regnet es noch. Nee. Was ist das? Was kann das? Bitte beeile dich. Ja, Die ja. Piglins sind unerbittlich. Da haben wir noch. Und hier haben wir noch Heilpilze, oder was soll das sein? Wahrscheinlich irgendwie. Ja, voll. Das sind Heilpilze, oder? Ich kann es aber nicht genau wissen oder sehen, weil ich ja schon gekillt bin. Hey, also. Entschuldigung? Wo ist das Dorf? In Timbuktu, oder was? Pilze machen, dass du höher kannst jumpen. Ah, cool. Ah, so wie jetzt. Fair. Whee. Aber eben, können wir noch mal darüber reden, wo das Dorf ist? Jesus. Okay. Ja, das ist schon nicht gerade so in der Nähe, aber okay. Ja, ich weiss schon, dass ich M kann drücken kann. Es blinkt ja da oben direkt die ganze Zeit. Das ist in jedem Game literally the same. Aber es hat mich gleich gerade ein bisschen verwundert, dass das so weit weg ist. Ist das Trüffel gewesen, oder was? Ah, da ist etwas. Das ist das Dorf. Schnell hinüber. Oh nein. Hey, nein. Oh nein, Dorfbewohner. Hey, nein, sie sind dämlich. Ich habe schon wieder alles vergessen. Was muss ich drücken, für zum Dings machen? Diese kleinen rosa Monster müssen aufgehalten werden. Kleinen rosa Monster, genau, hier. Schnell, schnell, du musst Ja, alle Piglins ja, loswerden. Chill. Ich muss jetzt hier zuerst mal meine Horden rufen. Warte, wie ist das? Cool, spawnen. Die Da. Piglins lassen Lapis fallen, mit dem du deine Spawner anfeuern kannst. Wieso Sammle kann ich den machen? Lapis, damit dein Feuer nicht ausgeht. Ah, ja, natürlich. Hey, wie viel kann ich von denen machen? Ewig viel, oder? Irgendwie. Die gespawnte Armee ist voll. Das heisst, von dem hier kann ich auch nicht mehr machen, oder was? Ah ja, ich kann tatsächlich keine mehr machen. Okay. Entfernen. Kann ich da. Also, beziehungsweise. Ah, Rückruf ist eh so. Ja, aber nicht alle! Hä? Hä, wie kann ich die einzelnen. Kann ich die irgendwie loswerden wieder? Hä? Ich werde sie nicht mehr los. No! Ja, easy, dann gehen wir halt mit denen. Aber eben, nein, ich werde sie nicht mehr. Also ich kann sie nicht mehr zurück tun. Rückruf. Ah, Rückruf ist einfach, dass sie abhauen. Ah, okay. Egal, die müssen entfernen. So. Brauchen wir die Ressourcen wieder. So. Also, kommt mit. Alle mitkommen. Alle mitkommen. So. Halten wir halt die. Gehen wir halt mit denen. Wo sind sie? Hey, nein. Das ist ja hure schnell down. Okay. Entschuldigung? So. Gang einfach go fighten und lassen sterben. Nein, ich will niemanden sterben. Wie geht's noch? So, wo sind jetzt die Piglets? Hat's noch? Ah, da hat's noch. Lass doch meine Untertanen nicht einfach so sterben. Geht's noch? Oh. Ja, jetzt. Dass man nicht so zielen kann, ist nicht so geil. Ich muss dann mal Shift oder Control ausprobieren. Yeah! Sind wir schon eine Legende? Die unmittelbare Gefahr ist vorbei, aber das Dorf ist verwüstet. Die Piglins haben den Brunnen in eine Ruine verwandelt. Eine Zimmermannshütte kann nahegelegene Konstruktionen reparieren. Lass die Helferlein dir eine bauen. Bau eine Zimmermannshütte in der Nähe des Brunnens. Okay, ja, sure, why not? Here we go. Baut mal schön. Da muss man ja wirklich nicht kreativ sein. Da muss man, also da kann man einfach alles machen. Also, okay. Also, wo Minecraft, wie ich es kenne, ist natürlich schon so selber bauen, Ressourcen sammeln. Ja. Und jetzt? Was passiert jetzt? Ah. Was für eine Erleichterung. Das Wasser fließt wieder. Das ist nichts Minecraft, also nichts bauen. Die Piglins greifen ein anderes Dorf an. Es gibt keine Zeit zu verlieren. Die Dorfbewohner brauchen dich. Was ist denn das? Ah, Angriff, Zielfokus. Ah, ja, das ist mit Control tatsächlich. Yeah. Gut, dann zum nächsten Dorf. Oh, wait, wait. Habe ich die irgendwie... Habe ich die jetzt zurückgelassen, oder wie ist es? Ah, ich denke, das bringt auch nicht so viel. Ja gut. Ah, Z ist natürlich da oben. He. Holz sammeln, Steine sammeln. Müssen wir natürlich auch wieder machen. Also kann ich jetzt einfach weglatschen und die macht das von allein, oder was? Denk daran, dass deine Karte und dein Kompass dir den Weg weisen. Ah ja, ich brauche keine Karte. Ah, das sind die Gräser. Okay, alles klar. Ich kann einfach weiterlatschen. Das ist schon ein bisschen gemein. Biau! Vögel, ganz viel. Ui. Ich brauche aber mal noch so ein bisschen Steine. Es ist zwar nicht viel, aber... Da. Steine abbauen. Okay, vielleicht muss ich gleich mal schnell schauen. Das ist sehr weit weg, irgendwie. Und irgendwie ist da ein Berg dazwischen. Ist wirklich, also jetzt weiss ich, was du meinst mit dem Travel Simulator. Du musst schon sehr viel einfach reisen. Kommt man da einfach? Ah ja, da kommt man rauf. Gut. Bäh, es ist kalt. Ah, das heisst, wir müssen jetzt hier theoretisch. Nein, das geht doch sicher auch anders. So. Kann man doch kein Dings bauen. Schläft's? Kein Stege oder so für das. Hui! Okay, die sind echt gut. Nein, ja! Boah, also. Ja, hier bauen wir ein bisschen ab. Es ist ja gestanden vorher. Irgendetwas ist gestanden. Egal. Können sie echt ja. Sind das Dias? Können sie die auch abbauen? Auch nicht, hä? Auch nur Lapis Lazuli. Ja, gut. Gut. Also musst du einen Spawner bauen, den Rückruf machen. Genau, die kannst du nicht oder noch nicht abbauen. Erst anfangs. Ja, habe ich mir schon gedacht. Er hat gerade ein bisschen viel verlangt. So Anfangsspiel schon Diamanten abbauen. Ah, help! Ah! Ich will da nicht in die Teufel stürzen. Von dem her so. Wo ist jetzt das Dorf, das meine Hilfe braucht? Da? Ist das ein Tier gewesen? Ein Tier! Ein Dachs! Ja. Okay, ja. Hat schon ein bisschen etwas von einem Travel Simulator. Ich weiss, es der Mensch. Aber es ist schon gemütlich ist es schon. Also. Ui. Was sollte das darstellen? Wolf? Ist das ein Wolfsrudel? Machen wir mal noch ein bisschen Stein. Also bei den Wolf kannst du Q drücken, wirklich. Und dann, was passiert? Wo sind sie? Wo sind sie? Dort hinten sind sie. Was Q? Ja, und dann? Kommen die mit? Ah, sie kommen mit! So toll! Yeah! Sie sind jetzt auf meiner Seite. Kämpfen sie jetzt mit mir? You will see. Nice. Aber die Musik ist schön. Das ist das Dorf. Kämpfen die jetzt mit mir? Weitere Bilder in der Quelle. Ist das unser Held? Ein weiteres Dorf, wie es scheint. Und mehr Piglins. Nicht schon wieder. Sollten wir sie warnen? So sehr es uns schmerzt, dies zu sehen, müssen wir darauf vertrauen, dass unser Held ihnen helfen wird. Natürlich, hallo. Excuse me? Natürlich werde ich helfen. Sehe ich aus. Aber, was hast du gesagt? Stein abbauen? Nein, das geht doch auch ohne. Oder hat sie noch Stein in der Nähe? Ist das Stein? Das sieht irgendwie nicht so wie Stein aus, aber Vergiss nicht, Spawner zu bauen, um Verbündete zu beschwören, kein die an Stein. deiner Seite kämpfen. Das ist Stein. Also, Spawner. Moment, Moment. Genau. Du musst die Piglins besiegen, die das Dorf angreifen. Wir können Hey, nicht zulassen, stress dass mich sie an nicht! Boden gewinnen. Du, stress mich nicht! Ich muss jetzt da zuerst mal. Warte, wie ist das gegangen? Spawnen, da. Ah, da hat mehr von. Was? Wieso? Oh. Ah, jetzt sind alle da. Oh, Jesus Christ. Okay. Und das Wasser ist wieder weg. No. Also, eben ist alle mitkommen, please. Genau. Alle mitkommen. Da jetzt hier. Warte, wie ist es gegangen mit F? So. I'm the hero. I kill them all. Wenn ich sie treffe. Ah! Ah, ich brenne! No! No, ich brenne! So, wo hat's die noch? Da ist noch Dorfbewohner. Da hinten hat's noch. Ah, macht ihr die mal kaputt. Ich lass mal euch. Ah, jetzt. Nice! Geht irgendwie besser. Die Dorfbewohner sind wieder in Sicherheit. Aber ihr geliebter Brunnen wurde zerstört. Du hast die Werkzeuge, ihn zu reparieren. Würdest du ihnen bitte helfen? Schon wieder Zimmermann heute, okay. Same, same, but different, hä? So, also wenn ich jetzt nochmal ein drittes Mal das Gleiche muss machen, dann scheisst mich das so langsam an. Wisst ihr, was ich meine? Aber ja, mal schauen, ich lasse mich mal überraschen. Also ich gehe mal davon aus, das nächste Dorf wird jetzt, sobald ich hier fertig bin, ebenfalls in Problemas sein. Aber wenn ich dann wirklich jetzt nochmal ein drittes Mal das Gleiche muss machen, dann wird es schon lame. Vielen Dank, dass du bei der Reparatur des Brunnens geholfen hast. Das dritte Mal ist anders, Sieh, wie Kappa. begeistert die Dorfbewohner sind. Die Piglins sind weg. Vielen Dank. Und auch die Wenigstens. Dorfbewohner wollen dir danken. Gehe zur Dorftruhe am Fuße des Brunnens für eine Überraschung. Yeah! Die Dorfbewohner sind friedlich, Prismarin. wollen aber helfen, wo sie können. Zum Dank Das ist ein halten schöner sie dich Brunnen. mit ihrem Einfallsreichtum im Kampf. Sie werden weiterhin Materialien für dich sammeln, während du da draußen die Welt rettest. Die Piglins versammeln sich am Rand des Dorfes. Ich denke, sie bereiten einen neuen Angriff vor. Errichte lieber einige Verteidigungsanlagen, solange noch Zeit ist. Pfeiltürme wären gut geeignet, um dieses Dorf zu verteidigen. Okay. Ja, wo soll ich die bauen? Hätten wir eine Idee? Etwa hier. Ein bisschen gegen aussen. Ein bisschen da. Da, macht doch Sinn. Tihi. Du musst einige Verteidigungsanlagen um das Dorf herum errichten. Ich bin ja dran. Stress mich nicht, du da so in die Ecke rein. Perfekt. Hey, der nervt mich, also wirklich. Soll ich einfach Vieri machen? So schön hier. So einmal um das Dorf herum. So 4 von denen. Das ist ein bisschen weit innen, aber... Es bleibt noch etwas Zeit, um Ressourcen zu sammeln, falls sie knapp sind. Aber beeile dich. Nein, nein, du auch daher. Ja, du auch daher. Ich habe 8 gemacht und dann habe ich nichts mehr müssen machen. Wirklich? Also 8 von diesen Pfeilen. Blockiert Piglin-Angriffe. Die Piglins sind in der Nähe. Vergiss nicht, dass auch deine Golem-Freunde helfen wollen. Also, dann mache ich auch mal ein paar mehr von denen. He? Sie sind fast da. Was ist sie überhaupt? Ich kann gar nicht hinsehen. Ah. Also da hinten ist so ein Spawnturm, habe ich gesehen. Also tun wir sicher hier mal noch eins Die aufbauen. Piglins sind da. Sei So. bereit, Held. Wo sind sie? Ich sehe die gar nicht. Ah. Hey Massimo, wie geht's dir? Alles gut? Mehr Piglins nähern sich. Freust du dich aufs Weekend? Die Piglins werden von allen Seiten angreifen, also schau auf deinen Kompass, um zu sehen, woher sie kommen. Jetzt gibt da noch einen. So. Was? Auf die Karte soll ich schauen, um zu schauen, woher sie kommen? Ja, von allen Seiten. Gut, hat sich geklärt. Was habe ich? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, da hinten sind sie ja schon. Gut, dann bauen wir hier noch einen. So. Entschuldigung. Das Schwein brennt, oh je. Du stellst dich großartig an. I know, Nur noch danke. ein bisschen länger und du hast es geschafft. Hey, tut, tut. Mehr Piglins! Was haben wir denn da? Kommst du mit? So. Ja, wo? Ich sehe keine. Ah, dort hinten kommen sie. Ich steck mich mal. Nein, der geht doch sicher. Ja, Entschuldigung. So. Schweinli. Wie sie so quieken, es ist schon ein bisschen witzig. Da sind sie. I see them. I see you. Der Hey, Angriff keine ist Chance. vorbei, aber So. einige Piglins sind noch übrig. Ja. Nicht mehr lang. Das war's! Haha, du hast das Dorf gerettet! Wir wussten, Wer hat's dass du gedacht? es schaffst. Die Dorfbewohner sind begeistert, dass du ihren Brunnen verteidigt hast. Sie haben einige zusätzliche Ressourcen für dich als besonderes Dankeschön in die Truhe gelegt. Du schlägst Ressourcen. dich gut, aber Piglins geben nicht so leicht auf. Schon jetzt bereiten sie einen Angriff auf ein anderes Oh, unserer herzlich. Dörfer vor. Aber diesmal haben wir den Vorteil. Wenn du die Piglin-Außenposten rund um das Dorf ausschalten kannst, können wir diese Invasion möglicherweise zurückdrängen. Zerstöre alle drei Piglin-Außenposten, die ein nahegelegenes Dorf bedrohen. Okidoki. Also, alle drei im gleichen Ort. Okay. Oder er muss so in die gleiche Richtung. Gehen wir mal dorthin. Yeah, let's go. Hui. Kompass, nicht Karte. Ah, das Kompass, nicht Karte. Aha, ja gut. Jetzt ist es ja durch. Jetzt ist es ja durch. Vielleicht sollte ich mal noch ein bisschen Ressourcen gehen holen. Hä? Stein, Holz. Ja, machst du mal hier Holz. Hihi. Hier können wir noch Steine. Falls wir noch Platz haben. Oh, okay, das mit der Sonne ist schön. So, aktuell noch nichts geplant am Wochenende. Ja, man muss ja auch nicht immer alles verplant haben. Hier ist einer, so wie es aussieht. Hä? Nether-Distributoren. Die Verschmutzung, die sie erzeugen, macht die Luft für die Piglins atembar. Das ist Schwein habe ich auch noch dabei. Warum habe ich ein Schwein dabei? Was bringt das? Ich habe das Schwein dabei. Okay, fair. Kann man machen. Also. Habe ich überhaupt noch Platz? Ich werde jetzt mal so einen bauen. So einen habe ich schon, ach, ich glaube, noch nie gebaut. Also noch nie können. So, spawnen. Okay, meine Spawnarmee ist voll. Ja gut. Jetzt habe ich einen von denen, immerhin. Also, alle mitkommen. Da gehen wir angreifen. Ein hure Tohuwabohu. Aber ja, finde ich gut. Oh, kommen immer wie mehr. Ah! Hey, hey! Ja, macht ihr mal. Gut. Ja, direkt aus der Hölle spawnen die, oder was? Ja, mach kaputt, los. Ah, das sind die Dinger. Machen das kaputt in dem Fall. Ah! Hey! Ja gut, das ist schon ein bisschen spannender als das Dings, als das Dorf. Oh nein, da ist der Dunkel gefangen. Der Arm. Kann ich da nicht helfen, das Ding kaputt machen irgendwie? Hm. Und ihr schafft es! Let's go! Ihr könnt das! So, jetzt. Ah, Jesus. Es hat jetzt so lange gedauert. So, jetzt noch der da hier. Ey, so geht es nicht. Ah, da. Jeez, okay. Ah. Sieht besser aus als gedacht. Ui. Es wünscht dem gleich. Das geht noch lang, bis das Zeug alles kaputt ist. Hey. Gut. Wär's das? Ah nein, da ist noch einer. Oh. Ja komm, mach ihn kaputt. Nein, du müsst nicht mehr hier. Wie sie drauf einschlagen. Es ist schon ein bisschen lustig. Ah, jetzt. Nice! Wenn diese Nether-Distributoren zerstört sind, wird sich der Staub legen. Nein, nicht runterfallen. Oh Mann. Ausser, dass meine Tochter möchte Löwenzahnhonig machen. Löwenzahnhonig? Okay, spannend. Wie macht man das? Mal schauen, wie das Wetter ist. In dieser Mission hast du den Lock gehabt. Oh no, okay. Interessant. Die Welt erwacht zum Krieg. Wohin wird das führen? Oh, der Arm. Genau, ja, Florut, das ist, Massi, das ist das neue Minecraft. Dings, Minecraft Legends heisst es, ist gestern, glaube ich, oder so rausgekommen. Oder sogar erst heute, glaube ich, neu. Also es ist wirklich ganz, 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 ganz neu. Genau. So, hier hast du ein Loch gehabt und bist nicht weitergekommen. Ja, das ist natürlich ärgerlich. Oh je. Gut, und wir gehen weiter. Und zwar hier. Okay, jetzt wird es echt trist hier, die Umgebung. Trockensavanne, ja, aber echt. Hey. Ressourcen habe ich ja eigentlich noch genug. Ist das ein Lama? Oder ein Alpaka? Wie cool! Komm mit, den nehmen wir mit. Ja, das Alpaka in meiner Truppe. So cool. Also, die Dinge ist, gehen wir zuerst da. Hui! Um das gleiche Dorf, wo man bei dieser Mission hat, genau was. Du musst den Control drücken und dann Linksklick für Angriff. Ja, was meinst du, was ich echt die ganze Zeit mache? Kommst du schon mit? Oh, jetzt noch Dornenbüsch. Das ist schon eine Riesensiedlung. Are you kidding me? Lava? Hier? Wir haben ihr Potenzial für Verderbnis deutlich unterschätzt. Erinnerst du dich an die Rampen, die du mit uns am Brunnen gebaut hast? Sie können nicht nur nach oben führen. Bitte die Helferlein, dir eine Brücke über diesen Wassergraben zu bauen. Eine Brücke? Keine Rampe. Ah, warte, X? Nein, aber nicht. Das wäre ja C in dem Fall, hä? Geh ich mal dort rüber. Hui. Okay. Wie kommen wir da rein? Ah. Ich muss das im Fall einfach einmal antippen mit meinem Schwert sozusagen und dann machen die das von allein. Oder auch nicht. Wo man hier nichts machen kann. Ah, hier ist was. Hui, ist zu viel. Upsi. Wie ist das gegangen? So, hä? Oh nein, die armen Lamas. Die armen Lamas, no. Tut es daher? Kann ich nicht? Ah, shit. Ja, easy. Du musst ja jetzt selber ein bisschen mehr mithelfen. Das ist schon okay. So viel von denen will es ja hier wohl auch nicht haben. Oh, geh weg da. Ey. Hey, wie viel muss der aushalten? Oh, da können wir irgendwie mehr, okay. Gut, einer ist weg. Very good. Okay. Ja, easy. Lass die mal machen. Am 17. oder 18. ist es rausgekommen. Okay. Ich kann sogar Reittier wechseln. Okay, das ist auch nice. Aber ich leise mal mein Rössli. Ja, mein Rössli gern. Oh yeah. We did it! Hey, Lama. Es gibt allerdings noch einen Außenposten. Yes. Oh, komm jetzt da über wieder. Ja, gut. Und die Lamas kann man nicht mit. Sind die stecken geblieben? Ja, die sind stecken geblieben. Egal. Das ist schon das Nächste. Komm mit, komm. Also, das muss ich sagen, das mit den Lamas finde ich echt cool. Also, echt das Tier und so, dass die einem folgen, auch wenn sie ein bisschen unnütz sind. Aber cute finde ich es auf jeden Fall. Und so meine Mini-Armee lenkt eigentlich. Mehr brauche ich eigentlich gar nicht. Sie sind gar nicht so viel, aber auch gar nicht so wenig eigentlich, wenn man sich so überlegt. Mal schauen. Ich glaube, ich spawne hier mal noch ein bisschen etwas so. Ein bisschen mehr von diesen Steindinger, die sind ganz nützlich. Löwenzahn sammeln auf dem Feld, dann die gelbe Blüten wegzupfen, einkochen, dann auspressen und den Rest dann mit Zuckerwasser noch einmal einkochen, bis es zäh wie Honig wird. Okay, speziell. Und so kannst du Löwenzahn-Honig machen. Spannend. Habe ich gar nicht gewusst, dass man das so machen kann. Habe ich noch nie gehört. Muss ich sagen, für das Meeting alles klar. Sehr fein, vor allem auf dem Brot mit Butter. Nein, das Lama! Lama, was machst du? Bist du lebensmüde? Das Lama ist lebensmüde. No, Lama! Ich gebe nicht gern zu, dass ich Ihre Technik bewundere. Aber diese Lohnroute-Türme sind ziemlich gefährlich. Und die Reichweite ist beeindruckend. Die Helferlein helfen dir mit einer Dings Rampe bauen. Da hochzukommen. Ja, ist ja Alles, was du klar. tun musst, ist die richtige Melodie zu spielen. Oh, let's go. Ah! Gut. Ah, der Turm hier noch. Sorry, aber es ist schon ein bisschen herzig. Oh, ich sterbe langsam, he? Merke ich jetzt. Hui. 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 Eigentlich heisst es ja, ich sollte jetzt hier so eine Dings bauen, oder? Oh, what the fuck? Was ist denn hier jetzt passiert? Ich verstecke mich mal hier. Was ist gerade passiert? Ja, ich weiß, dass ich nicht viel Leben habe. I know. Oh wow, ich heile mich. Kann das sein? Kann das wirklich sein, dass man sich mit der Zeit selber heilt? Lul. Juhu, we did it! Mit der richtigen Druckeinwirkung fällt selbst der höchste Turm. Das ist so. Du healst, wenn du keinen Damage bekommst. Ah, mega praktisch. Ah, unser neugieriger Creeper ist zurück. Und Danke, Massi Dero. Ein Skelett. Ja, oder? Ja, voll. Was denkst du, werden sie tun? Das werden wir bald herausfinden. Er sieht aggro aus. Okay, und Nachdem du sagst. Du all diese Außenposten besiegt hast, hast du ziemlich viel Prismarin gesammelt. Bring es zur Schicksalsquelle und ich zeige dir, wie du etwas bauen kannst, das für dich sehr nützlich sein wird. Deine Energie ist auf das Wasser abgestimmt, das aus der Schicksalsquelle fließt. Scheint Du sehr kannst weit weg jederzeit zu sein. schnell hierher reisen. Es scheint sehr weit weg zu sein, to be honest. Hä? Wow, kann ich das schon abbauen? Kann ich das schon abbauen? Steine sammeln? Nö, anscheinend nicht, okay. Yeah! Hui! Didit. Was das ist, weiß ich auch immer noch nicht. Hä? Ich kann es kaum erwarten, bis du zum Brunnen zurückkehrst, um zu sehen, was Wissen für dich gemacht hat. Ja, chill. Ich kann leider nicht zaubern. Und teleportieren kann ich mich auch nicht. Ich muss latschen. Mission konnte ich nicht abschliessen. Wow, Schnellreisen! Ja, stell dir vor! Mega krass, gell? Nein, das finde ich jetzt das Krasseste, egal. Ich glaube, es wird Zeit, wenn wir schon hier sind, mal wieder ein bisschen Stein abzubuddeln. Wait, da. Was steht da? Grabungsaufträge dürfen sich nicht mit Konstruktionen oder anderen Grabungs... Ach so, überschneiden. Okay, ja, baut mal ab. Ich laufe weiter. Da haben wir noch ein bisschen Holz. So. Ich könnte ja auch nicht mehr sammeln. Doch, jetzt kannst du teleportieren. Ja, jetzt kann ich schon teleportieren, aber noch nicht daher, oder? Hui. Ah, das ist mein Ausgangspunkt, oder? Sehe ich gerade. Da habe ich gestartet. Ja, ist ja gut. Wissen? Was machst du da draußen? Ich arbeite an etwas Besonderem, um dem Helden zu helfen. Cute. Hat jemand von euch... Oh ja! Hat jemand von euch Soul geschaut? Der Film. Schon ein Pixar-Disney-Film. Ähnlich wie eben Inside Out. Oh Gott, der war Hammer. Ich habe ihn letztens gerade wieder geschaut. Der ist so toll. Sie werden nicht so freundlich zu den Piglets sein. Das Nummer versichere 22! ich. Okay, jetzt geh und schließ dich deinen neuen Freunden an. Du auch, Kleines. Nur zu. Der Typ, der gestorben ist und nicht zu der Geburt gekommen ist. Ja, genau. Aber du brauchst eine spezielle Ressource, um sie zu bauen. Ich habe die Melodie für dich geschrieben. Du musst nur die richtige Verbesserung bauen. Es passt eine Schnellzugriffsleiste an. Öffne dein Liederbuch mit R. Füge die Verbesserung Eisen sammeln. Dann Melodie. Okay. Also R. Sehr nett. Hier werden all die wunderbaren Melodien aufbewahrt, die du gelernt hast. Geh nun und schlage eine neue Seite auf. Bitte schön. Wähl nun die Konstruktion, um deine Laute zu verbessern und die Melodie Eisen spielen zu können. Und die Helferlein werden sie für dich bauen. Das ist cool. Großartig. Jetzt mach weiter und bau deine Eisenverbesserung. Okay. Muss ich die hier bauen, oder was? Hä? Was ist hier? Ich baue sie hier. Kann ich nicht. Muss ich in der Zone befinden? Ja, welche Zone? Hä? Schnau das nicht. Welche Zone? Ah, oder habe ich gar kein Eisen? Ich glaube, ich habe gar kein Eisen, oder? Wo? Ah, oder. Ah, Mit so. jeder neuen Melodie wächst deine Beziehung zu den Helferlein. Diese Melodie wird dir helfen, Eisen für deine Baubedürfnisse abzubauen. Ach so, die sind einfach ein bisschen kleiner. Kannst du Eisen in der Welt sammeln und diese neuen Freunde rufen, wann immer du sie brauchst. Okay, nice. Jetzt, da du Zugang zu Eisen hast, kannst du damit alle möglichen neuen Eisen, Konstruktionen Redstone, Diamant, Kohle. Sehr cool. Die Piglins planen etwas. Ich weiß es. Die Piglins haben das von dir zuletzt gerettete Dorf im Auge. Es wird dich wieder brauchen. Nichts wählen! Whee! Wusa! Wow, ich bin schnell unterwegs. Moment, kann ich jetzt da irgendwie Eisen sammeln? Kann ich das hier? Keine Ressourcen, okay. Ja, wo finde ich denn die Ressourcen überhaupt? Gibt's irgendwo eine Anleitung, hätte ich gesagt. Gibt's irgendwo ein Ressourcensammelbuch? No, weh! Ich bin im Matsch gelandet. Yikes. Viel Spaß im Lurk. Sieht gar nicht mal so schlecht aus. Ich finde es voll lustig. Also, bis jetzt finde ich es echt easy. Also, man kommt zügig voran. Manchmal muss man ein bisschen warten, aber das ist in meinen Augen auch ganz okay. Und ja, von Grafik her, ja, finde ich es auch gar nicht mal so schlecht. Hui. Es ist schön abwechslungsreich. Sumpf. So, so. Hä, wo ist denn das Dorf? Da bin ich ja vorher noch gar nicht durchgekommen. Boing. Yes. Nun, da du den Dreh mit dem Banner raus hast, wusstest du, dass es noch ein paar Tricks in seiner Stange hat? Du weißt, was ich meine. Es kann In seiner bestimmten Stange Verbündeten hat. spezifische Befehle geben, wenn du einen Typ oder einfach nur einen Freund brauchst, um die Arbeit zu erledigen. Probier es jetzt aus. In der Hitze des Gefechts musst du auf Ah, aber alles das ist das vorbereitet gewesen, sein. genau. Da. Angriff oder Ziel fokussieren. Genau. Da kann man eigentlich hier anfangen. Hä? Ah, hier. Ja, alle bitte. Etwas fühlt sich anders an. Die Bedrohung durch die Piglins verändert sich. Ey, Aber die zu müssen was? nicht zu mir kommen. Das ist mir noch nicht klar. Ich will nicht brennen. Ah! Also, gehen wir da rauf. Ja, du musst jetzt nicht da runterkommen, wenn ich zu dir raufkomme. Ja, easy. Dann geh halt runter. Spring in die Lava. Das ist schon okay. Ich glaube, ich muss zuerst vor allem da die Schießtürme mal. Die sind richtig lästig. hat viel von denen. Hey. Das sind echt viel. Jesus Christ. Ui. Ja, mein Leben sinkt. I know. Jesus, sind das viel. Wieso sind das so viel? Oh oh. Oh oh. Ah, das Haus Leben. Oh Mann. Aber wenn ich kein Damage komme, das heisst, ich hole jetzt einfach mal einen Moment schnell ein bisschen ab. Ich fülle mich ja wieder auf. Das heisst, schnell ein bisschen abhauen hier. Schnell ein bisschen Rückzug, schnell ein bisschen heilen. Was sind eigentlich auch meine... Habe ich nur noch so wenig? Wo ist das Teil? Wo habe ich das gespawnt? Also, wo ist das gewesen? Hier nicht. Da. Oh, cool! Moss Golem. Ist echt das? Was kann ich denn? Ja, cool! Yes, come at my friends! Ganz viel von euch. So, let's go. Greifen wir nochmal an. Nein, sie bauen wieder auf, oder was? Was machen die? Machen die Wasser? Okay, spannend. So geil, sie machen einfach Wasser. Oh. Hey, aber wie viel hat es von denen? Das ist ja nicht normal. So, ich warte jetzt einfach mal ein bisschen hier. Nein, nein, die müssen nicht mehr kommen. Wo hier respawnen sie immer wieder. Das ist gut, wenn sie das Teil mal ein bisschen killen hier. Moss Golem ist der Healer. Ah! Okay. Ja, jetzt. Funktioniert gleich. Also das heisst, sie heilen uns mit ihren Tränen, oder was? Hey, nein. Stecken die da innen fest, oder wie muss ich das sehen? Hm. So geil. Also, sorry, aber ich muss schon ein bisschen lachen. Sie sind alle so voll heulen. Das ist schon ein bisschen lustig. Es geht auch ein bisschen länger so. Den Kampf finde ich halt unnötig langgezogen. Was die Gebäude haben viel zu viel HP, aber eventuell wird das mit den neuen Einheiten besser. Ja, also könnte schneller gehen, das ist es so, definitiv. So, sind wir fertig? Also gehen wir jetzt zu dem noch. Wie sie am Brüllen sind. So gut. Ah nein, sie sind nicht mal am Brüllen. Sie spucken einfach Wasser. Okay. Aber es ist herzig. Also das muss man schon sagen. Es ist cute. Wir schaffen das. Let's go. Und weiter geht's. Da hinten kommt noch ein Schweinli. No! Es ist okay. Es ist von allein umgekehrt und gestorben. Ich musste nicht mal etwas machen. Nein, Power Wash Simulator, ja genau, so gut. Okay, wow, brutal. Ich glaube, sie braucht mal ein Nastuch oder so. Oder ein Ricola. Eins von beiden. Oder er. Ich glaube, das ist nicht so gut. Sorry, aber also der Humor ist schon gut. Der Humor. Oh, Scheiße. Nein! Sie verdunkelt die Sonne. Ist nicht in ihrem Ernst. Damn. Ich habe sogar Creeper-Angst. Erst vergiften sie die Erde und jetzt den Himmel? Unser Held muss uns durch die Dunkelheit führen. It's me. I'm the hero. Du musst die Quelle dieser Magie finden. Finde sie und halte sie auf. Okay, da gehen wir dorthin. Jesus. Kann ich da drüber gumpen? Yes. Was ist das? Schleifsteingolem. Was macht der? Also, eins muss man lassen. Also, atmosphärentechnisch, das haben sie echt herbekommen. Das ist echt cool. Die Helferlein können dir einen Außenposten als sicheren Ort bauen, an dem du dich neu formieren kannst. Und du kannst von dort in den Kampf zurückkehren. Ich schlage vor, sie in der Nähe von Eifer zu bauen. So wirst du jede Menge Zeit einsparen. Das baue ein Brunnenhaus. Als Respawn-Punkt. Okay, wenn du stirbst, du kannst auch zu ihnen schnell reisen. Ist aber schon praktisch, hä? Aber eigentlich wollte ich ja... Gut, die habe ich ja schon alle gelernt, hä? Aber wieso kann ich es denn noch nicht? Oder... Wo hier... Keine Ressourcen zum Sammeln verfügbar. Ja, klar, aber... Gemäss dem sollte ich das doch können, ne? Und das da hier, Redstone. Wieso kann ich das nicht sammeln? Habe ich das noch nicht gelernt, oder was? Jetzt habe ich, glaube ich, den Tank mit dem Stun-Angriff. Spannend. Die Upgrade musst du bei der Quelle platzieren. Jetzt gerade hast du zu wenig Material. Okay. Ich glaube, ich habe grundsätzlich einfach auch gepennt, was sie es gesagt haben. Und die Quelle ist ja auch nicht gerade um die Ecke. Ey, geh mal dorthin. So schlimm wird es nicht sein, wenn ich das Zeugs nicht habe. Jesus. Ja, sieht gemütlich aus. Okay, ich bin durch Gift durchgelatscht. Auch spannend. Ah, dort hinten ist der Dings. Jesus Gott. Also die wollen, dass ich da reingehe. Ich weiß nicht, ob ich das nett finde. Hey. Ah, hier, Verbesserung. Ah, und das hätte ich natürlich über Quellen bauen, damit ich es kann. Okay, fair. Da Brunnenhaus, hä? Oh, das ist ja hure gross. Kann ich das da herbauen? Okay. Ein Schildkröte! Nein! Sie haben einfach ein Schildkröte einbauen. Also so ein bisschen einzementiert. Ah, da ist sie wieder. Zum Glück respawnt die immer wieder oben. Gut, das heisst, wenn ich sterbe, dann respawn ich hier. Perfekt. Gut, ich gehe jetzt noch ein bisschen Material sammeln. So. Noch ein bisschen Steine vor allem. Hat sie irgendwo noch Steine? Au, au, au! Gar nicht gesehen. Gar nicht geschaut, Mann. Irgendwie. Wobei, nein, ich glaube, das brauche ich nicht. Zuerst mal. So, also jetzt hier Attacke und so. Hey, hier. Ah, was nicht genügend Ressourcen. Ah, brauche ich. Ja, gar kein Eisen mehr, verdammt. Schade. In dem Fall wieder hier. Wo ich könnte jetzt zuerst irgendwie eine halbe Stunde Eisen sammeln oder I don't know. Nein, nicht das. Das. Was ist denn mit denen los? Ey? What the hell? Sie fahren Aggro-Tier hier. What? Was soll das? Lol. Kann man noch mehr? Ich finde die so geil. Die Wassersprenkler. Die sind echt cool. Stimmt, das ganze Zeug könnte ich ja eigentlich auch noch machen. He? True. Einmal hier. Dann einmal da. Machen wir noch einmal da. Langt das echt? Das ist ein bisschen wenig, hä? Irgendwie. Soll ich noch vierte machen? Oder ich könnte Dings machen. Als ausfahrbare Mauer. So dazwischen, so. Was von da nach da. Genau. So, eine Spur bitte. Merci. Und der von hier nach. Wenn Sie können sehen, nach. Ich sehe nicht! Nach da. Hä? Okay, es hat nicht funktioniert. Let's do that again. Was? Bis hier oder so. Schnell raus. Nein, schnell wieder. Schnell! So, gut, also. Ja, ich glaub, wir bauen hier wirklich eine kleine Festung auf. Okay, das finde ich aber irgendwie nice. Ich habe noch ein bisschen Holz, das heisst, ich tue hier nochmal einen Turm bauen. Hier. Und hier bis da. So. Hihi. So, sind sich mittlerweile ein paar gestorben, oder nicht? Immer noch nicht, okay. Machen wir nochmal eine. Ja, ich sag mal. Läuft's? Frechheit hier. Gut. Also, hier nochmal eine. Sind wir schön geschützt. Oh nein, die arme Schildkröte. So. Ja, ich glaube. Gut, ich könnte natürlich auch rundum etwas bauen. He? Vielleicht noch einen Pfeilturm platzieren. Nochmal einen! Soll ich nochmal einen? Mensch! Nein, also eigentlich, wenn ich ganz schlau wäre, würde ich es einfach umkreisen. Aber wie sieht das aus? Okay. Wenn ich ganz schlau wäre, würde ich einfach einmal rundum eine Mauer bauen mit so einem Tor hier. Aber vielleicht mache ich auch einfach. Vielleicht ummauere ich ja auch einfach See. Das ist doch viel die clevere Strategie. Nein, okay. Wir machen es wirklich so. So. Wir bauen eine Mauer um See herum. Das ist doch viel perfekter. Also, please. Ah, die heilen sich natürlich gegenseitig, he? Das ist noch schlau. Ja, die müssen aber auch nicht immer ins Gift reinstehen. Das sind selber die schuld, wenn ihr sterbt, he? So, ich beobachte die jetzt mal ein bisschen. Ich glaube, die laufen wirklich einfach gerade dort rein. Ich habe einfach eine Festung gebaut. Leider habe ich zu wenig Ressourcen, also wirklich zu wenig Ressourcen, um einmal um so rumzubauen. Aber die Idee wäre lustig. Steffi liest Comments zweimal. Was? Wo? Nicht the Weekend? Ja, same. Freue mich auch schon aufs Wochenende. Gut, dann würde ich aber sagen, gehen wir mal auskundschaften. Ah, Cutscene, yeah. Der dunkle Himmel schürt die Aggression der Piglins. Was können wir tun? Da! Ja, Skeleton Army! So gut. Und Creepers helfen uns auch. Wie schön. Was ist los? Wie haben Sie gelernt zu kämpfen? So gut. Durch das Beobachten unseres Helden. Belagerungstheorie mit der Steffi, bis sie merkt, dass sie 3 Stunden muss Holz sammeln. Egal. Ich nenne das. Diese Basis geht weit über alles, was wir je gesehen haben. Aber wir wissen, dass du triumphieren kannst. Gemeinsam. Wir können das. Nein, ich meine ganz ehrlich, das ist taktisches Vorgehen mit minimalem Verlust. Macht doch voll Sinn. Schau mal. Die kämpfen dann gegen die Mauern und es bringt ihnen genau gar nichts. Hey, kommt ihr mit? Schnell schauen. Okay. Dann schauen wir, dass wir das hier zuerst mal angreifen. Oh, die sind ein bisschen schneller. Ah, das da auch nein, das nicht. Hm? Oh, no, das ist falsch. So, das da hier. Hey, kommt ihr da, der Vollhonks da? So. Ist gut, habe ich ein Ross. Was ich nicht so gut finde, ist, dass sie nicht so auf meine Commands hören. Oder meine rennenden Goblins sind weg, hätte ich fast gesagt. Das finde ich auch nicht so nett. Wenn die Magie dieses Portals nicht gestoppt wird, dauert die Nacht ewig. Ja, die wird auch ewig gehen. Du musst mich nicht stressen. Also das finde ich auch gut hier. Die warten literally drauf. Aber ich laufe jetzt noch mal eine Stunde rum. Ich weiß gar nicht. Ja, Ute. Nein, die bleiben da. Könnt ihr das nicht ohne mich machen? Ist das euer Ernst? Nein, die können das nicht ohne mich machen. Ah, schwierig. Ich glaube, ich muss da unsere Freunde noch mal abholen. Leute. Das bringt genau gar nichts, wenn ihr da rumhüntert. So, kommen wir mit, alle zusammen. Oh, damn! Jetzt das Tor auf da. Okay, das Tor kann man anscheinend gleich aufmachen. Gut zu wissen. Also ich glaube, wir können das Tor nicht auf die Amol. Oh lol! Okay. Okay, ich komme recht viel Damage über. Finde ich nicht so geil. Hey, nein. Ah! Tschüss! Okay. Jetzt muss ich aber gleich mal langsam schauen, wo da meine Friends sind. Die können da mal weitermachen. Wo seid ihr? Mann, Jesus. Da meine kleinen... Da stehen noch zwei rum. Und ihr wollt mich drücken, oder wie? Hier, da sind sie. Kommt mit. Ja genau, heilt mich. Dankeschön. Einmal im Mikro, bitte. Jetzt komm, einmal heilen, bitte. Das ist schon noch praktisch. So. Dann können wir jetzt weitermachen. Oh, wir haben 99%. Yeah, krass. Gut, ich lasse mal meine Armee einfach ein bisschen weitermachen in diesem Fall. Angriff, ja. Als nächstes der hier. Macht mal, das ist gut. Ein Hurenzeug, hä? Aber ja, ich meine, sollen sie mal. Hey, nein. So, kommen da mal. Wir müssen da, glaube ich, mal ein bisschen. Ui! Es ist ein bisschen Chaos, aber okay. Ui. Hey, lass da meine Goblins in Ruhe. Also, von mir aus können wir auch einfach alle da drauf schicken. Ja, also why not? Ich meine, wenn alle einfach da drauf hämmern, dann ist das okay. Dann braucht es alles rundum nicht kaputt zu machen. Ich warte mal und schaue, was passiert. Ei, ei. Noch eine letzte Anstrengung und das Portal wird fallen. Yay! Ich stehe da und schaue zu. Perfekt. Ich weiss nicht, was wir. Also, besser könnte es nicht sein. Hehehe. Ah. Das Portal ist so gut wie zerstört. Kämpfe weiter. Team, toll, ein anderer macht's. Genau. Ja, 1%, so, perfekt. Ich habe gar nicht gross müssen machen eigentlich. Also von dem her. Ja, nice. Well done! Well done, Team! Well done! Oink. Oink, oink. Hätte das nicht ursprünglich mal die Sonne sollten sein? Okay. What happened? Der Sonnenaufgang, da ist er. Schön. Haben wir die Welt gerettet? Sind wir jetzt Legende? Also wir geben es zu, ein bisschen Spass hat es schon gemacht. Also man könnte es natürlich noch viel ausgeklügelter machen, aber ich bin da ein bisschen faul. Ich nehme den einfachsten Weg und wenn er funktioniert, ist gut für mich und sonst ja. Probieren wir es anders. I. Okay, ich glaube, es ist noch nicht fertig, hä? Stell dir vor, jetzt kommt das Bild. Tutorial complete. Ja! Ja, das wär's noch, hä? Nein, alle gegen das Schwein, das kann doch gar nicht dafür. Da draußen erwartet dich eine neue Welt. Auf mehr Weisen, als wir erahnen können. Aber es sieht schön aus. Also für das, dass es einfach nur Würfelklötze sind, sieht es echt schön aus. Also eben, wie gesagt, also die Atmosphäre haben sie wirklich, wirklich nice herbekommen. Du hast es geschafft. Du hast die Sonne zurückgebracht. Ich bin die Sonne, darum. Die Morgendämmerung wärmt die Herzen und Gesichter der Oberwelt. Wir können dir nicht genug danken. Es ist wahr, dass wir die Schlacht gewonnen haben. Aber ich fürchte, der Krieg hat gerade erst begonnen. Da ist ganz Die viel Text. Zerstörung dieser dunklen Magie hat alle Horden des Nether in die Oberwelt gebracht und ihren Hunger nach Eroberung bestärkt. Du musst alle ihre Portale zerstören, um die Oberwelt zu retten. Du bist unsere einzige Hoffnung. Alle Portale. Okay, wie viele Portale gibt's denn? Holy shit. Eine Menge Ressourcen abseits des Schlachtfelds gesammelt. Nutze sie, um deine Werkzeuge zu verbessern, bevor du losziehst. Okay. Ja. Ich kann mal schnell schauen. Also hier unten könnte ich jetzt theoretisch da die Dinger bauen, hä? Nein, wo sind die gewesen? Da, Verbesserungen. Jetzt sammeln die Helferlein Redstone für deine komplizierteren Bauten. Genau, also das mache ich jetzt mal schnell überall. Falls ich jemals in meinem Leben mal wieder weiterspielen sollte. Yeah. Na, hier noch ein bisschen Diamant. Kann ich gar nicht. Fies. Kohle? Kohle kann ich auch nicht. Das kann ich auch nicht. Okay, fair. Aber alles andere kann ich. Easy! Ja! Pff, es lohnt, also, es lohnt sich nicht, würde ich nicht sagen, aber ich würde sagen, wir sind hier an einem guten Punkt angekommen, würde ich meinen, wo wir ein bisschen das Spiel haben können kennenlernen, wo wir ein bisschen reingeschaut haben, wie es funktioniert. Also ich muss wirklich sagen, für das, dass ich kein Minecraft-Spieler bin, ist es echt witzig gemacht und es ist mehr so ein kleines Management-Spiel und ein bisschen Ressourcen sammeln und ein bisschen rumlaufen. Aber es ist gemütlich, die Musik finde ich völlig okay. Also es ist jetzt nicht ein Spiel, wo ich muss sagen, wobei eigentlich, also es ist voll easy. Also ich könnte es durchaus noch weiterspielen. Also so schlimm habe ich es jetzt echt nicht gefunden. Für das, dass es im Game Pass gratis erhältlich ist, ab und zu gut spielbar. Das ist genau das. Also ich habe es jetzt wirklich über den Xbox Game Pass gespielt. Du kannst das Minecraft und das Legends kannst hier über den Xbox Game Pass abladen. Das ist ja so. Genau, Fleur, du sagst es. Also holt euch den Game Pass, beziehungsweise holt euch das Game Pass Guthaben bei brack.ch. So sieht es aus, Fleur. Sehr schön. Danke vielmals. Nein, also ich muss sagen, ich finde es echt cool. Die Idee gefällt mir. Sie erinnert mich einfach so ein bisschen an Dings, Herr der Ringe, gemischt mit Soul, gemischt mit Inside Out und ja, was gibt's noch so? So vielleicht ein bisschen Dungeons and Dragons oder so, keine Ahnung. Aber, und Pikmin natürlich, genau, Pikmin. Aber ich finde es voll easy. Genau, Werbeauftrag verstanden. Sei Delfin. Hast du gut gemacht. Job done für einen Freitag. Perfekt. Schicke dir den Lohn. Beziehungsweise schick uns die Rechnung und dann schauen wir weiter. Nein, so. Also. Ja, dann würde ich meinen, Leute, cool, seid ihr da gewesen? Merci fürs Zuschauen. Bonnie ist auch wieder wach geworden hier im Hintergrund. Yes, merci Taco Chip, sehr gut. Ja, schaut mal bei Minecraft Legends rein. Es ist gar nicht so schlecht, muss ich wirklich sagen. Also, Minecraft Legends ist nichts für Leute, die gerne Minecraft spielen, würde ich jetzt einmal sagen. Halt einfach, weil es hier effektiv mehr um Story geht und mehr um ein bisschen Ressourcenmanagement, als es wirklich darum geht, Minecraft zu spielen. Dafür ist wirklich die, die gerne so ein bisschen Story-Games haben, ein bisschen Fight, ein bisschen Ressourcen sammeln, also ein bisschen, ja, und vor allem ein bisschen alles managen. Für die ist das durchaus etwas. Und also, ich muss wirklich sagen, ich habe es easy gefunden, für das, dass ich eben eigentlich gar nicht gerne Minecraft spiele. Habe ich es echt chillig gefunden. Also ich könnte durchaus noch 1, 2, 3 Stunden weiterspielen, aber ich glaube, wir lassen mal für heute. Ich muss noch zwei, drei Sachen machen und dann geht es für mich auch ab ins Wochenende. Und ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr genießt euch ein Weekend. Das nicht zu verwechseln mit Minecraft Vegetables. Ja, genau. Habe ich immer nach dem Leg Day. Fair enough. Ja gut, Leute, merci vielmals fürs Zuschauen. Denkt dran, am Montag findet kein Podcast statt. Am Montag kein Podcast. Wir sind am Dienstag aber wieder da für euch mit Klemmbausteinen zusammenbauen, also beziehungsweise der Cyril. Am Mittwoch streamt wahrscheinlich der Troy. Müssen wir noch abklären. Und ja, dann wär's das. Wir wünschen euch schöne Reste. Genießt es. Habt nicht Sorge. Und in dem Fall bis nächste Woche.